Les fous, vieux soldats de plomb que nous sommes, au cordeau nous alignant tous, si des rangs sortent quelques hommes, tous nous crions. À bas les fous, on les persécute, on les tue, sauf, après un lent examen, à leur dresser une statue pour la gloire du genre humain. Combien de temps une pensée, vierge obscure, attend son époux, les sourds la traitent d'insensé. Le sage lui dit, que chez-vous. Mais, la rencontrant loin du monde, un fou qui croit au lendemain, l'épouse, elle devient féconde pour le bonheur du genre humain. J'ai vu Saint-Simon le prophète, riche d'abord, puis endetté, qui des fondements jusqu'au fait refaisait la société. Plein de son œuvre commencée, vieux, pour elle il tendait la main, sûr qu'il embrassait la pensée qui doit sauver le genre humain. Fourier nous dit, sors de la fange, peuple en proie aux déceptions. Travaille, groupé par phalange, dans un cercle d'attraction. La terre, après tant de désastres, forme avec le ciel un hymen, et la loi qui régit les astres donne la paix au genre humain. Enfantin affranchit la femme, l'appel à partager nos droits. Fille, dites-vous, sous l'épigramme, ces fous rêveurs tombent tous trois. Monsieur, lorsqu'en vain notre sphère du bonheur cherche le chemin, honneur aux fous qui feraient faire un rêve heureux au genre humain. Qui découvrit un nouveau monde? Un fou qu'on raillait dans tout lieu, sur la croix que son sang inonde, un fou qui meurt nous lègue un dieu. Si demain, oubliant d'éclore, le jour manquait, eh bien, demain, quelques fous trouveraient encore un flambeau pour le genre humain.